Kakvi se ovo pizdari događaju sada na Saboru? Pa ko su? Pa ima različitih pizdari. A ne, po Saboru, to ne treba. Meni najbolji Sabor je onaj Ponedeljko Mihanović. Kao manjinu pitanje. Znaš onaj što mu je brat Petko. Da. Što je izjavio da u Jasenovcu su izvodili malu Flarami operu i to, ne? Ja sam išao malo proučavati te stare spise da vidim, ne? I fakat živa istina, ne, recimo, vidio sam recimo konc logor Jasenovac, to dolazi od koncertni logor Jasenovac, a ne koncentracioni logor. Dinko Šakić je tamo bio koncert majstor. I zbilja, oni su svašta tamo radili, su imali su kino predstav. Ja sam gledao, pazi, popis filmova sam gledao koji su igrali tamo, smo goli i mrtvi. Pa recimo, masakr motornom pilom. Tako je, ustaški masakr motornom pilom. Ja bih molio da se s tom svetom ustanom srpskog naroda da se s time ne sprda. Time samo iznosimo istinite činjenice vas. Onda recimo za djecu, imali su projekcije za djecu, recimo bio je crtić 101 ustaša. Da. Onda kaj još bilo, a kaj joj muljaju. I uopće nije istina recimo da su Jasenovcu streljali, samo su ih eventualno ako bi, recimo ne, ako bi zatvorenici pretjerali sa kavijarom, onda su ih ovi stroži, recimo stražari streljali pogledom. Uopće tamo niko nije ja ovo ne mogu da velim. I nije Tislavo Radovsko baža, nego Prahov baža. To su povijesne činjenice. Ti preteruješ, molim te. Naš najpoznatiji povjesničar je to istražio. Ti ovdje preteruješ. Mislim da je tamo izvršena masovna eutanazija. Neki su umrli od starosti. Poznato je i ja sam relevantan činioc da to kažem. Poznato je da tamo niko nije poginuo. Ma nije niko poginuo, a neki su umrli od starosti, neki su umrli od starosti jer su se prejeli kavijara. Tamo ste sa lopatama kavijar jeo, sinko moj. Niko bio kavijar. Kad smo već kod kavijara, šta je ovo sa Račanom i ovo divanjem ove droge i to? To mi isto za krepat vele da je Račan pušio drogu u Amsterdamu. A ti će drugde pušiti kad je tamo ono legalizirano. Neko da kažeš da je Karo maloljetnicu u banku. A ti će neće valjda ono da prosiš u Vatikan. Neće valjda u školi, pa daj. Da se on uvrgo nevjerojatno je sve. Čovjek kako visoko pretendira. Pa gledaj, svi mi diljamo nešto. Neko dilja... A ne može tako financirati stranu. Od čega ćeš živjeti? To je takozvana Račanova obratnica. Šta će sjeti? Šta je moj najpovoljnije? Ja njega potpuno razumijem, pazi, moram ga razumjeti, zato preko njega dilam. Ja sam otvoreno pred svima moram reći. Ja hranim 12 braće i 14 sestara. I jedini način je da preko Račana jedu nam nešto droge. To je njegov socijalni projekt. Jer on ima dosta veliko ovo malo. Droga za sve. Dosta mu je veliko. Droga za sve. A nije, ne, ja sam čuo da se ovaj njegov, kako se zove, kompić Zdravko Pitomac zakačio i onda tako je to krenulo. Kako pomoći? Onda je Račana nanjušio, kužiš te švecarske kanale, ne? I je to ti ga. Uglavnom šverca hašiš iz Istanbula. Jel si mogla reći da je Račan popušio? Popušio on davno. Da, ne, jer... Hoće li Račan popsiti izbore? Pa kako je počelo?